Dalam pelukan awan, hati menemukan kedamaian. Disinilah alam bersatu dalam harmoni merdu. Bertualang dengan semangat yang menggaung kencang untuk jelajahi indahnya gunung, samudra, dan hamparan sawah yang cantiknya menggoda insan penikmat keindahan. Selamat datang di Desa Wisata Sani-Sani, Kabupaten Kolaka, Sulawesi Tenggara. Di puncak yang menjulang tinggi, tersembahkan lukisan ilahi. Di puncak ini, waktu terasa sangat berarti. Dua dunia serasa menyatu, lalu menyapa tiap sanubari yang haus akan keajaiban alam Sani-Sani. Menyusuri jejak warisan nenek moyang dalam menciptakan hidangan istimewa. Dalam tiap helai daun, tersembunyi rahasia, terjalin cita rasa serta kisah lama. Uap menggoda menyapu angkasa, dalam tiap hembusnya memberi pesan. Bahwa cinta dan ketelatenan ialah bahan utama dalam setiap kelezatan. Saatnya membiarkan lelah berlalu, menggantinya dengan kesegaran baru. Di tengah pelukan alam, di mana tenang kita temukan. Di balik genggaman tangan, tercipta keajaiban yang penuh ketekunan, mengubah limbah menjadi anyaman. Dalam tiap simpul, terdapat harapan serta kasih, seraya mengajak kita untuk terus menjaga alam agar tetap lestari dalam keindahan. Di tepian samudra, sebuah petualangan menggelora nikmatnya. Dalam tiap tarikan jala, ada cerita, ada kegembiraan yang tak tergantikan. Masih di jendela lautan, kita terbuai pesona, mulai menari menyusuri isi samudra. Di bawah sinar mentari, menembus alam berwarna-warni, bersama laut kita menemukan diri. Dalam tiap gerak, ada cerita rakyat. Kisah para leluhur terukir dalam tiap derap. Hentakan gendang bergemuruh, pesona yang hikmat dalam kesederhanaan nada.
Momahe for the World. Rasanya pantas menjadi tagline desa wisata Sani-Sani yang cantiknya apik terpelihara dalam keramahan alam dan budayanya. Inilah desa wisata Sani-Sani, Kolaka, Sulawesi Tenggara. 75 desa wisata terbaik. Desa wisata berkelas dunia. Anugerah Desa Wisata Indonesia 2023.